Wel, os ydw, croeso i'r oedfa, yn wal Emyr heno, coediadau fel y ganlyn, gwrgweddi yn ddechrau, nos Fawrth, ac yna fan yn y sgwrs bwrdd i Mercher, ac yna wedyn cyflybiau plant yn ôl ysgol, o'r diwedd. Mae'r cyflybiau plant yna yn cychwyn Gwynedd. Ysgol Sul hefyd wedyn yn ail cychwyn bore dydd Sul nesaf, a Emyr yn arwen fwy o oedfa Sul nesaf. Rhagryfed wedyn, unfed ar ugain o Ionawr, mae yna oedfa fedydd yn Eglwys y Minster, felly jyst nodyn i chi i'r dyddiadur. Unfed ar ugain o fis Ionawr. Dychyn i fyddio. Diolch i ti a drwy am bob peth i ni wedi mwynhau yn ystod y dydd. Diolch i ti am ddwrnod o orffwys ac i ni yn gofyn arfer i ti yn helpu ni. Sut bynnag i ni yn teimlo i'r radeg yma o'r flwyddyn, lle bod ni'n ffeindio pethau yn anodd, feddwl falle yn ôl i ysgol, gwaith, neu o math o bryderon eraill, pethau sy'n gallu bod ar y meddyliau ni. Gwyddio nawr yn ti yn helpu ni i roi'r holl bethau yna o'r neilltu, a troi ata ti, a dy geisio ti, o'n calonau, a ddim jyst i godi a chanu a darllen, ond bod ni wir am brofi dy bresenoldeb ti, bod ni am weld gwirionedd sydd yn y gair, ac am ti, trwy dy ysbryd, i cymwyso gwirionedd yma i'n bywydau ni. Diolch i ti Arwyd am dair, diolch ti'n dangos i ni o hyd ac o hyd. Mae ti yn unig, ti fyw, ti yw'r gyda ti mae iachydwriaeth, nid trwy beth i ni'n neud, a bethau i ni yn meddwl chi'n gwneud ni'n iawn gyda ti. Ond efo ti wedi trefnu ffordd, i ni ddod i dy bresenoldeb ti, gael yn cymodi gyda ti dy hunan. Diolch am yr efengyl, ac yn gwyddio yna. Yr amser yma gyda'n gilydd, o fydd i ni, yn helpu ni, a yn fwy na hynny, bydd dy enw di'n cael ei ddyrchafu. Yn ystod y flwyddyn sydd o'n blaen ni, yn gwyddio Arwyd, bydd ti yn dyddiau, mae gymaint o dywyllwch, mae gymaint o beth yw'r diddordeb, a pobl yn dan wybyddu ti. O Arwyd, yn gwyddio, bydd dy deyrnas ti yn dod, yn gwyddio i ti, fe dythio ni nawr yn y cyfarfod yma. Fwy enw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Dewi. O'n i'n mynd i ganu dyn gilydd rhif 21 yn y llyfr yma. Teitl sydd wedi cael ei roi i'r enyn yma yw Galwad i glodfori Duw. Ac mae'r alwad yma ni'n i bawb trwy'r byd i gyd. Ni'n clywed yn dyn ni wrth orsedd y Jehova mawr, plyged trigolion byd i lawr. Gwybydded pawb, mae ef sydd yw, o'r hwn sy'n lladd a gwneud yn fyw. A'r trydydd pennill yn dweud, eith byrth a diolch gan ni awn, gyfodi'n llef i'r nef am awn. Doedd pobloedd o bob iaith
sy'n bod i lenwi'r pyrth a llafar glod. Ein braint ni heno mae i'w addoli'r arglwydd gyda'n gilydd. Nawr ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd. Wrth o'r sefyll Jehova mawr, lygell trigolion bydd i'r awr. Wybodaeth pawb mae ef sydd fyw, hwn sy'n lladd a gwneud yn fyw. A'i ddwy fod nerthyn aeth ei hun, o bydd y ddaear ar ei wyn. Erbyn ddelgefaid grwydron ffwr, i'w gorlanu'r ffantig yn ôl. Bydd byrfa diolch am i awr, cyfod i'n llefi'r nef am nawr. Doedd pobloedd o bob iaith sy'n bod, i lenwi'r pyrth a llafar glod. Darglwyddiaeth i sydd dros y byd, tragwyddoliw dy gariad gwyd, saif dy wirionedd heb osgoi. Adweision haen a thoi'r athroi. Ni'n mynd i droi heno i lyfr Genesis dy'n gilydd, yn mynd i ailgydio yn ein cyfres o bregethau yn llyfr Genesis. Ni wedi cyrraedd pennod 10, ac ni'n mynd i ddarllen pennod 10 ag dechrau pennod 11. Genesis 10, a dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma i'r dydd. Dyma genedlaethau meibion Noa, sef Sem, Cham a Japheth. Ganwyd iddynt feibion wedi'r diliw. Meibion Japheth oedd Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Mesech a Tiras. Meibion Gomer, Askenas, Riffath a Togarma. Meibion Javan, Elisa, Tarsis, Kittim a Dodanim. O'r rhain yr ymrannodd pobl yr ynysoedd. Dyna feibion Japheth yn ei gwledydd, pob un yn ôl ei iaith a'i lwyth ac ei cenhedloedd. Meibion Cham oedd Cus, Mizraim, Pwt a Canaan. Meibion Cus, Seba, Havila, Sabta, Rama a Sabteca. Meibion Rama, Seba a Dedan. Cus oedd tad Nimrod. Hwn oedd y cyntaf o Gedir na ddaear. Roedd yn heliwr cryf ger bron yr arglwydd. Dyna pam dywedir fel Nimrod yn heliwr cryf ger bron yr arglwydd. Dechreuodd ei frenhiniaeth gyda Babel, Erech, Acad a Calne yng ngwlad Sinar. Aeth allan o'r wlad honno i Assyria ac adeiladu Nineve, Rehoboth Ir, Cala a Resen, dinas fawr rhwng Nineve a Cala.
Roedd Misraim yn dad i Lwdim, Anamim, Lehabim, Naphtuhim, Pathrwsim, Casluhim a Caphtorim, y daeth y Philistiaid ohonyn. Canan oedd tad Sidon, ei gyntaf anedig, a Heth. Hefyd y Jebwsiaid, Amoriaid, Girgasiaid, Hefiaid, Arciaid, Siniaid, Arfadiaid, Semariaid a Hamathiaid. Wedi hynny gwasgarwyd teuluoedd y Cananeaid ac estyn ei ffin o Sidon i gyfeiriad Gerar hyd Gaza ac i gyfeiriad Sodom, Gomora, Adma a Seboim hyd Lesa. Dyna feibion Cham yn ôl ei llwythau a'i ieithoedd ynghyd â'i gwledydd a'i cenhedloedd. I Sem hefyd, tad holl feibion Heber, brawd hynaf Japheth, ganwyd plant. Meibion Sem oedd Elam, Aswr, Arphaxad, Lwd ac Aram. Meibion Aram, Us, Hwl, Gether a Mas. Arphaxad oedd tad Sela, a Sela oedd tad Heber. I Heber ganwyd 2 fab. Enw un oedd Peleg, oherwydd yn ei ddyddiau ef rhannwyd y ddeiar, a Joctan oedd enw ei frawd. Joctan oedd tad Almodad, Salef, Hasarmapheth, Jera, Hadoram, Wsal, Dicla, Obal, Abimael, Seba, Ophir, Havila a Jobab. Roedd yn oll yn feibion Joctan. Roedd ei tir yn ymestyn o Mesa i gyfeiriad Sephar i fynyddir y dwyrain. Dyna feibion Sem, yn ôl ei llwythau a'i ieithoedd, ynghyd â'i gwledydd a'i cenhedloedd. Dyma lwythau meibion Noa, yn ôl ei hachau, yn ei cenhedloedd, ac o'r rhain yr ymrannodd y cenhedloedd dros y ddeiar wedi'r dilyw. Un iaith ac un ymadrodd oedd i'r holl byd. Wrth ymdeithio yn y dwyrain, cafodd y bobl wastadedd yng Ngwlad Sinar a thrigo yno. A dywedasant wrth ei gilydd, dewch, gwnawn breuddfeini a'i crasu'n galed. Breuddfeini oedd ganddynt yn lle cerrig a ffug yn lle calch. Yn y dywedasant, dewch, adeiladwn i ni ddinas a thŵr a'i ben yn y nefoedd, a gwnawn i ni enw, rhag ein gwasgaru dros wyneb yr holl ddeiar. Disgynnodd yr arglwydd i weld y ddinas a'r tŵr yr oedd y bobl wedi ei hadeiladu. A dywedodd, maent yn un bobl a chanynt un iaith. Maent wedi dechrau gwneud hyn a bellach ni rwystr hwy mewn dim y bwriadant ei wneud. Dewch, disgynnwn, a chymysgu ei iaith hwy yno, rhag iddynt ddeall ei gilydd yn siarad. Felly, gwasgarodd yr arglwydd hwy oddi yno dros wyneb yr holl ddeiar, a pheidiasant ag adeiladu'r ddinas. Am hynny gelwir ei henw Babel, oherwydd yno y cymysgodd yr arglwydd iaith yr holl fyd, a gwasgarodd yr arglwydd hwy oddi yno dros wyneb yr holl ddeiar. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Yn ni ganu emyn arall yn gilydd. Yn ni'n mynd i ganu rhif 421. 421. Mewn anialwch rwyf yn trigo
Temptasiynau ar bob llaw. Heddiw tanllid seithau yma fori tanllid seithiau draw. Minnau'n gorfod aros yno yn y canol rhwng y tân, tyrd fy nyw. A gweld amgylchiad. Yn dallu, tyrd ymlaen. Nawr ni sefyll i ganu. Ond ni weddio, dyn gilydd, ond ni geisio Duw mewn gweddi. O, arglwydd, mae ti yw ein Duw ni. Ti yw brenin, brenhinoedd ac arglwydd. Ti yw yr un sydd a phob awdurdod. Ti yw'r un sydd wedi ennill y fuddugoliaeth. A hynny ein mwyn ni. Ni diolch fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i'r byd yma mwyn brwydro a phwerau, drygionus, y tywyllwch. Ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i'r byd yma mwyn gwynebu ein gelynion mawr ni. Diafol, uffern, y bydd, marwolaeth, dychrynllyd. Ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu wedi ennill y dydd. Fod wedi atgyfodi mewn buddugoliaeth. Ni'n diolch fod wedi trechu, wedi concro ac arglwydd. Ni'n diolch ynddo fe. Rydyn ni hefyd yn fwy na chonchwerwyr. Ni'n diolch beth bynnag i ni'n wynebu ar hyn o bryd. Mae'n bynnag o ymosodiadau a temptasiynau a dyddiau caled sydd yn dod i'n rhan. Ni'n diolch bod ni yn barod wedi ennill trwy'r arglwydd Iesu Grist.
Ac Dad, ni'n dyheu am y dydd yna pan bydd yr arglwydd Iesu'n dychwelyd. Fel marchog, a'r geffyl gwyn, yn dod i farnu, ac i gosbi, ac i ddelio gyda drygioni yn llwyr unwaith ac am byth. Dad, ni'n dyheu am y dydd hwnnw pan byddwn ni yn cael ein cymryd o beryglon y byd yma, ac o boen, a dioddefaint, ryntni'r byd yma. Ond Dad, ni'n diolch i ti. Diolch i ti bod ein buddigoliaeth ni yn siŵr, yn barod, ynddo fe. Ac arglwydd ni'n gofyn felly ni'n helpu ni. Helpa ni wrth i ni wynebu peryglon, wrth i ni wynebu ymosodiadau ac erledigaeth gan y byd. Helpa ni gofio bod Crist ar ei orsedd. Ac beth bynnag mae'r byd yn ei wneud, beth bynnag mae pobl yn gwneud i ni, beth bynnag mor gryf mae'r byd a'i theyrnasoedd yn edrych. Diolch yr arglwydd Iesu wedi ennill y dydd. Dad, helpa ni felly fel dy bobl di. Fel rai sydd yn alltyd ac yn ddieithried yn y byd, rai sydd fel petai'n crwydro trwy'r anialwch yn aros am ein gwlad ein hunan, helpa ni arglwydd i garu. Helpa ni weld yn y bobl o'n cwmpas ni. Dy lun a dy ddelw di, helpa ni i fod yn barod i wasanaethu eraill, helpa ni i fod ar ffydd dy fod ti yn abl i achub. Da ni yn gwybod fod y bobl yn cwmpas ni, a falle bod ni'n edrych arnyn nhw ac yn meddwl bod yna ddim rhyw lawer o obaith iddyn nhw i ddod i gredu, ond dad, dyn ni ddim yn wir. Rwy ti yn gallu gwneud pob dim o arglwydd, a wneud i felly achub, os gwelid i fod yn dda. Ni wedi clywed nawr yn dy air di'r restr hir yna o bobloedd, o deuluoedd a chenhedloedd. A Dad, ni'n gwybod, mae dim ond cynyddu mae'r restr yna wedi wneud dros y canrifoedd. Mae yna gymaint o bobl yn ei byd ni nawr, grwpiau o bobl a theuluoedd a ieithoedd arglwydd a maen nhw angen di. Yn fwy na dim byd arall, maen nhw angen efengil yr arglwydd Iesu Grist. A felly, Dad, ni'n gofyn am dy gymorth di, fel eglwys helpa ni i wneud y gwaith yma ti wedi roi i ni. Dad, ni'n gweddio dros y bobl di ar hyd a lled ein byd ni. Ni'n gweddio yn arbennig falle dros yr ein sydd yn gweithio, yn trio cyfieithu dy air di i ieithoedd eraill ac yn ceisio mynd ar efengil lle dwi ddim wedi cael ei chlywed o'r blaen arglwydd llwyddad y waith. Os gwelid i fod yn dda. Dad, ni'n dod felly at y ti, a arglwydd ni'n gofyn yn y munudau nesaf yma, wneud i unwaith eto, fod yn agos, siarad â ni trwy dy air di, os gwelid i fod yn dda. Dad, derbyn ni nawr, yn ddiolchgar yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni o'r atodiad nesaf. Ni gan i rhif 33. Ni o'n paham fod gwrthrych mawl angylion yn rhoi ei fryd ar achub dynol rhyw. Trydydd pennill yn dweud hyn, ni o'n pa fodd cyhoeddi'r iachawdwriaeth i'r holl genhedloedd ar hyd ei arlas. Sut daw i'r gogledd deg o'r llewyn dwyrain,
newyddion da efengyl dwyfol ras. Ond hyn a hwn, fe wel o ffrwyth ei lafur, ac o bob llwyth, daw ffrwyth i'w aberth drwy. Ac ym mhob iaith fe glywir buddugoliaeth, pan lwydda'r sôn am geidwad cry drwy'r byd. Ond o'n i sefyll i gamu. Iwn paham fod gwrthrych mawr anghelion, yn rhoi ei fyd ar achub dynol byw. Emyr byd gael geisio a bradlon, yw gyrchu adref o'r i gorlan byw. Ond dyna o'n ei ennill o fonwy, a phresebell lemroddwyd iddo'n gryf. Ar odio fus a lwyn mae cael ei lyf, ac felly roddwyd geidwad gwywyn byd. Iwn pafaint tari o lefaint awel, wrth estyn hyr i fyd drathodus di. A chwaith ei ofyd wrth i'w galon rwygo, tan hongian ar y groes pen wrth o'i hir. Ond dyna o'n iach a galon brathiog, lan haraf, lan rhydd ofnus hyr, yn godi bai, ar eog afron hwythog, asgwn y gododd geidwad byw o'n hyr. Iwn hafod, cyhoeddir iach awdwriaeth, ac iddi ar las. Tydaw i'r gogledd, dy gorllewin dwyrain, newyddion da efengyl dwyfol ras. Ond dyna o'n ei wil o ffrwyth ei lafur, ac o bob llwyth daw ffrwyth i'w aberth dryd. Ac ym mhob iaith glywir buddugoliaeth, pan lwydda'r sôn am geidwad cry drwy'r byd. Iwn a hyd y dawr gwared o'r reilwaith, mewn buddugoliaeth ac ymylau'r myg. Sut y geslir fod cenhedloedd deuar, yw bagni o gerbron neu orsefyr. Ond dyna o'n ei gwelyn mewn gogoniant, o dyn a byd a lithgor mawr a chwith. A llenwyr neb a deiar gyda'i fodlant, wrth weld y
yn unig. O trwch gyda fi te i Genesis a'r adran y ddarllenon ni ym Mhenod 10 ag i fewn i benod 11. A chi'n cofio, mae beth sydd gyda ni yn llyfr Genesis yw llyfr y dechreuadau. Dyna yw ystyr Genesis, y dechrau. Ag mae'r llyfr yma yn dangos i ni sut mae popeth wedi dechrau. Mae'n helpu ni i wneud synwyr o pwy ydyn ni. O ble ni'n dod. Pam ydyn ni yma? Pam fod y byd fel y mae hi? Nawr, heno ni'n dod i ryw fath o drobwynt. Mae yna shift yn digwydd yn llyfr Genesis wrth i ni gyrraedd penod 11 a mewn i benod 12. Mewn ffordd, ni'n cyrraedd diwedd y dechrau, neu diwedd dechrau llyfr y dechreuadau. Mor belled ni wedi clywed am y dechrau yn deg, yn dod. Ni wedi clywed am hanes y creu. Ni wedi clywed am Adda ac Efa ac yna'r cwyn. Ni wedi clywed am yr hanes trist yna, Cain yn lladd Abel ei frawd, ac yna mae yna blentyn arall yn cael ei eni fel petai i gymryd lle Abel, sef Seth. Ni'n clywed sôn mae'r teuluoedd, y ddau deulu yma nawr, llinach Cain a llinach Seth yn dechrau datblygu, ac yna mae drygioni unwaith eto fel petai'n lledu trwy'r byd, ac am y Duw yn anfon dilyw. Hanes Noah, ni newydd fod, neu gaethon ni just cyn Nadolig. Nawr, ni'n cyrraedd mewn ffordd diwedd y dechrau, diwedd gosod yr olygfa, wrth i bobl ar ôl y dilyw lledu a sefydlu eu hunan drwy'r byd. A mae'n y shift wedyn yn mynd i ddigwydd, wrth i ni ddarllen ymlaen ym Mhenod 11 a mewn i penod 12, lle nawr ni ddim yn clywed am y byd i gyd, ond yn hytrach ni'n canolbwyntio ar un teulu. Teulu Sem, ni wedi darllen amdano fe heno. Teulu yn benodol, dyn o'r enw Abraham. Y teulu yna fydd yn y pen draw yn tyfu yn cenedl Israel. A felly, cyn bod ni'n dod i ddiwedd y dechrau, mae'n y ddau beth pwysig sydd eisiau ni'n nodi, ddau beth sydd yn dod drosodd yn arbennig yn yr adran ni wedi darllen heno yma. Dyma ddau bwynt ar ein cyfer ni heno. Pwynt cyntaf yw hyn, does yna ddim ymerodraeth sy'n gallu sefyll yn erbyn Duw. Okay? Does yna ddim ymerodraeth, empire, neu teyrnas, neu cenedl. Does yna neb sydd yn gallu sefyll yn erbyn Duw a rwystro i fwriadau fe. Trwy'r byd i gyd. Ond yna'r ail bwynt bydd yn dod drosodd yw hyn, does yna ddim un o bobloedd y byd sydd tu hwnt i gyrraedd Duw. Does ddim un o bobloedd, cenhedloedd, llwythau, teuluoedd neu ieithoedd y byd sydd tu hwnt i gyrraedd Duw, yw gariad a'i gynllun a chibol e. Felly ddechrau. Does yna ddim ymerodraeth sy'n gallu sefyll yn erbyn Duw. Ym Mhenod 10, mae dyn ni restr hir o enwau. Falle o'ch chi'n teimlo fe'n hir wrth rando a dilyn. Rhaid cyfadda, o'n i'n teimlo fe'n reit hir wrth ddarllen hefyd. Wrth gwrs, pwy yw'r bobl yma? Wel, maen nhw'n enwau, meibion Sem, Cham a Japheth, meibion Noa'r teuluoedd yma sy'n datblygu. Weithiau maen nhw'n sôn am unigolion penodol, weithiau beth sydd dyn ni yw enwau y llwythau'n cenhedloedd sydd yn datblygu. Ar ôl clywed yr restr teulu Sem, restr teulu Japheth, restr teulu Cham, ni'n clywed rhywbeth fel hyn yn dyn ni. Dyna feibion Japheth yn ei gwledydd, pob un yn ôl ei iaith a'i lwyth ac yn ei cenhedloedd.
Felly, beth sy'n digwydd fan hyn yw mae datblygiad pobloedd a chenhedloedd a grwpiau gwahanol. Ac dyna, wel, mewn ffordd, cyn bod hynny'n digwydd, ni'n clywed sut nath y gwasgari yma ddigwydd ym mhenod 11. So ym mhenod 11, ni'n cymryd rhyw fath o cam nôl yn dyn ni. Un iaith ac un ymadroedd oedd i'r holl byd. Wrth ymdeithio yn y dwyrain, cafodd y bobl wastadedd yng Ngwlad Sinar a thrigo yno. Felly, siwr nath y bobl fynd o'i hunan wedi gwasgaru ar hyd a lled y byd. Wel, gyntaf i gyd, maen nhw'n dod i'r lle yma o'r enw Sinar. Ac os o'ch chi'n sylw gan, wnaethon ni glywed am Sinar nôl ym mhenod 10. Drychwch ar adnod 8 o benod 10. Ni'n clywed am Nimrod. Hwn oedd y cyntaf o Gedyrn y ddeia. Roedd yn heliwr cryf ger bron yr arglwydd. Dyna pam dywedir fel Nimrod yn heliwr cryf ger bron yr arglwydd. Dechreuodd ei frenhiniaeth gyda Babel, Erech, Accad a Calne yng Ngwlad Sinar. Aeth allan o'r wlad honno i Assyria ac adeiladu Nineve, Rehoboth Ir, Cala a Resen. Dinas fawr rhwng Nineve a Cala. Ni'n clywed am y dyn yma Nimrod. Mae'r teitlau sy'n cael ei roi iddo fe, Cedyrn, neu un o'r Cedyrn a heliwr cryf, falle bod hwnna'n swnio fel rhywbeth positif, ond y gweud y gwir, mae'r geiriau yn rai negyddol. Gallwn ni gyfieithu'r geiriau yna fel yn lle Cedyrn fod e'n tyrant. Yn lle un sydd yn hela anifeiliaid, mae'n un sydd yn hela pobl. Hynny yw, dyma rhywun gormesol sydd yn ceisio adeiladu teyrnas. Ni'n clywed am y dinasoedd yma mae'n adeiladu. Babel, chi'n clywed am hwnna nes ymlaen, a chi siwr o fod yn gyfarwydd efo Nineve hefyd. Hynny yw, beth sydd yn ni fan hyn yw dechrau datblygu dinasoedd, teyrnasoedd, ac yn y pen draw, wrth gwrs, ymerodraethau. Ond y darlun sy'n datblygu fan hyn yw fod pobl yn mynd i fod yn grwpio hunan ac hynny mewn gwrthryfel yn erbyn Duw. A dyna sy'n digwydd yn dyfa ym mhenod 11. A'r adran yna sy'n cael ei alw'n tŵr Babel. Mae'r bobl yma sydd wedi cefnu ar yr arglwydd, maen nhw'n ffindo rhywbeth yw uno nhw, yn dydyn nhw. Maen nhw'n penderfynu creu dinas a thŵr. Ni'n darllen yn adnod 4. Dywed asan dewch. Adeiladwn ni ddinas a thŵr a'i ben yn y nefoedd. A gwnawn ni enw rhag ein gwasgaru dros wyneb yr holl ddaear. Mae yna gymaint o bethau sydd yn anghywir gyda'r darlun yma o beth sy'n digwydd efo tŵr Babel. Be oedd y bobl fod i wneud? Wel, o'n nhw fod i lledu trwy'r byd i gyd. Ac wrth ledu trwy'r byd i gyd, bydde yna newid wedi bod. Bydde yna ddatblygu o ieithoedd a diwylliannau ac amrywiaeth. O Duw wedi gweud wrthyn nhw ym mhenod 9, adnod 1, ewch, llenwch y ddeiar, ond fan hyn mae'r bobl yn dweud, na, ni'n mynd i aros fan hyn. Ni'n mynd i adeiladu dinas, ni'n mynd i adeiladu tŵr, ni ddim eisiau cael ein gwasgaru fel mae Duw wedi dweud. Yna, maen nhw'n mynd ati i adeiladu nid yn unig dinas, ond tŵr sydd â'i phen fel petai yn y nefoedd. A nid jyst bod e'n uchel, ond y bwriad fel petai yw i codi ei hunan lan mor uchel a Duw. Adeiladu ei hunan lan i fod ar yr un lefel a Duw. Pam? Gnawn ni enw. Dyn nhw ddim eisiau cael ei adnabod fel meibion Duw, fel plant Duw, fel pobl Duw. Maen nhw eisiau gwneud enw iddyn nhw eu hun.
O beth sydd yn dod drosodd fan hyn yw balchder y ddynoliaeth. A'r balchder yna yn amlygu ei hun mewn dinasoedd, mewn teyrnasoedd, ac fel fi'n gweud, yn y pen draw, ymerodraethau. Pobl yn dod at ei gilydd yn dweud, ni yw y rai gorau. Ni yw rai heiddiannol. Ni yw rai sydd fod i redeg y byd yma. A nid yw. Wrth gwrs, chi'n darllen ymlaen trwy'r Hen Testament, a ni'n clywed nid am Babel, ond yn cymryd lle Babel, mae Babylon. Ac yn ymerodraeth Assyria, a'r ymerodraethau eraill yn yr Aifft. A wedyn chi'n darllen ymlaen ymhellach yn dichu, a chi'n clywed am yr ymerodraeth Rufeinig yn dod i rym. A'r holl teyrnasoedd eraill yma sydd fel petai mewn gwrthryfel yn erbyn Duw. A maen nhw mor gryf, a maen nhw mor bwerus. Ac chi'n teimlo, does neb yn gallu sefyll yn ei herbyn nhw, does neb yn gallu stopio nhw. Ond wrth gwrs nhw'n cael ei stopio. Na'r pwynt fan hyn. Hyd yn oed jyst wrth i ni ddechrau gweld y syniad yma o ymerodraeth yn datblygu, mae Duw eisiau ni sylweddoli o'r dechrau, fe sydd yn dewis. Fe sydd yn rheoli. Fe sydd yn codi yma ac yn tynnu lawr fan hyn. Ni'n darllen yr disgrifiad yma yn adnod 5 yn dini. Dwi ddim i'w gymryd yn llythrenol wrth gwrs, ond disgynnodd yr arglwydd i weld y ddinas a'r tŵr roedd y bobl wedi adeiladu. Mae Duw yn dod i lawr fel petai i weld be mae'r bobl yma'n i'w wneud nawr. Ac yn ddigon rwydd, yn ddigon ddidrafferth, mae Duw yn rhoi stop ar ei cynllun, yn rhoi stop ar ei vanity project nhw. Maen nhw eisiau aros mewn un lle, maen nhw eisiau bod yn hollol unedig, un iaith, aros fan hyn, enw mawr i ni yn hunan, a mae Duw yn taflu nhw ar chwal. Mae'n drysu ei ieithoedd. Fe yw'r un sydd yn ei gwasgaru nhw drwy'r byd i gyd. Ac mae'n od, achos mewn ffordd nid cosb yw hyn. Dyma'r peth gorau ar eu cyfer nhw. Dyma oedd bwriad Duw yn y lle cyntaf. Mae'n sicrhau bod nhw yn gwneud yr hyn o fe wedi ei orchymyn. Mae hanes y byd o fan hyn ymlaen yn un o ymerodraethau yn codi. Ond yn y pen draw, maen nhw'n cael eu tynnu i lawr, bob un yn dydyn nhw. Chi'n cofio ddim o'r hir a hynny nôl o'n i'n darllen yn dod ni yn gweithio'n ffordd trwy llyfr y proffwyd Daniel. A wnaethon ni weld fyna yn dod y darlun o y delw yma. A'r ymerodraethau oedd yn mynd i ddod. Rai mawr a chrif ac ofnadwy. Ond wrth gwrs, beth sydd yn digwydd i'r ddelw yna, mae'n cael ei ddymchwel. Ac mae yna garreg bach yn dod ac mae'n dymchwel y ddelw ond yna'n tyfu ac yn llenwi'r byd i gyd. Yr ymerodraeth yma, mae Duw yn mynd i'w sefydlu. Yr ymerodraeth yna, mae'r arglwydd Iesu Grist yn ben arni. Chi'n cyrraedd diwedd y Beibl yn dichu, llyfr y datguddiad, a fyna mae dynnu'r disgrifiad yna o Fabel neu o Babylon fawr, a beth sy'n digwydd i'r ddinas fawr yna, mae'n syrthio. A Christ yn teyrnasu am byth. Na pam bod e'n bwysig i ni wybod hynny, mae'n bwysig, mae'r arglwydd fan hyn eisiau dangos i ni o'r dechrau, i ni ddim fod i ymddiried yn heyrnasoedd y byd. Ni ddim fod i ofni teyrnasoedd y byd. Clywon ni bore yma'n do am
am peidio casglu trysorau ar y ddeiar. Pam? Achos maen nhw'n treulio, a maen nhw'n diflannu, a maen nhw'n dod i ddim. O gallwn ni ddweud yr un peth fan hyn am ymyrodraethau'r ddeiar. Peidiwch adeiladu chwi ymyrodraethau ar y ddeiar, achos maen nhw'n mynd i gwmpo. Maen nhw'n mynd i ddiflannu, maen nhw'n mynd i ddod i ddim. A felly peidiwch dibynnu arnyn nhw. Ddim lle i ni ymffrostio. Ddim lle i ni rhywbeth o ymfalchio yn ein cenedl ni, neu yn pa bynnag grŵp o genhedloedd ni'n perthyn iddi, na dim byd fel yna. Ni'n ymffrostio yn yr arglwydd, ei deyrnas sydd yn dragowydd. Ond hefyd, dim eisiau ni ofni. Dim eisiau ni ofni, chi'n gwybod, mae y Gristnogion heddiw yn does. Y Gristnogion sydd yn cael ei erlyd yn y ffyrdd mwyaf ffyrnig gan y gwledydd maen nhw'n byw ynddi'r awdurdodau sydd drostyn nhw, a mae'r llywodraethau hynny sydd mor wrth Gristnogol, maen nhw mor ffyrnig yn erbyn yr Efengil, a maen nhw'n edrych mor gryf, a chi'n meddwl, sut gall unrhyw un sefyll yn ei herbyn nhw, sut gall pobl yr arglwydd sefyll yng ngwyneb hynny, ond maen nhw'n gallu sefyll, achos mae'r awdurdodau hynny ddim yn mynd i bara. O Babel, mae'r arglwydd yn mynd i roi stop ar y pwerau hynny i gyd. Os yna ddim un ymerodraeth na teyrnas sy'n gallu sefyll yn erbyn yr arglwydd. Ond yna, yr ail bwynt sydd dyn ni heno yw hyn. Does dim un o'r bobloedd yma sydd tu hwnt i gyrraedd Duw. Hynny yw, does neb yn gallu tyfu mor fawr a sefyll ar rhwystro Duw, ond does dim un o'r bobloedd neu'r cenhedloedd yma chwaith sydd tu hwnt i gariad a chynllun Duw. Chi'n gweld, mae'r adran bach yma yn arwyddocaol, mae'n bwysig. Cyn bod ni'n symud ymlaen i glywed am deulu Sem a yn benodol teulu Abraham a genedl sy'n dod oddi wrtho fe, cyn bod ni'n clywed am hynny, mae'n cael ei bwysleisio i ni unwaith eto bod y ddynoliaeth i gyd yn dod o'r un lle. Ydych chi sylwi ar hynny? Ar ôl yr rhestr hir yma o enwau, ar ddiwedd pennod 10, adnod 32, dyma lwythau meibion Noa, yn ôl ei hachau yn ei cenhedloedd. Ac o'r rhain, yr ymrannodd y cenhedloedd dros y ddeiar wedi'r dydd. Hynny yw, yng nghanol yr holl enwau yma, yng nghanol yr holl grwpiau, yr holl cenhedloedd, yn y pen draw, yr holl ieithoedd yma, peidiwch anghofio, mae un ddynoliaeth sydd. Dyna ni wedi gweld, ynddo fe? Un ddynoliaeth sydd yn cael ei greu yn adda, ac fod y dilyw wedi dod, a fod barn Duw wedi dod mewn dinistyr, nawr yn dilyn y dilyw, dal un ddynoliaeth sydd. Mae pob un person ar wyneb y ddeiar yn dod o'r greiddyn yma fel petai. Noa a'i feibion. Sdim os pwy ydych chi, sdim os pa grŵp o bobl chi'n perthyn iddo fe, sdim os pa un o'r ynysoedd chi wedi symud iddo fe, neu pa ran o'r byd chi'n byw ynddo fe, sdim os pa iaith chi'n siarad, chi'n dod o fan hyn. Yr un Duw sydd wedi'ch creu chi ar ei lun ac ar ei ddelwy. A felly chi'n gweld, y pwynt fan hyn yw, wrth i ni gyda'r diwedd y dechrau yma, wrth i'r bobloedd cael ei gwasgaru ar hyd a lled y byd, ni fod i sylweddoli, mae gan Dduw gynllun. Mae dy fe gynllun ar gyfer y byd i gyd.
Does dim lle i ymffrostio fel ni wedi gweld yn barod. A does dim lle i ddweud, o, wel, i ni'n well na chi. A does na ddim lle i hiliaeth. Mae'r holl syniad o hiliaeth yn wirion, bost, achos un hil ddynol sydd gennym ni, yn dyfa. Dyw wedi creu y bobloedd yma i gyd. Ac i bod nhw yn gwrthryfela ni erbyn bod nhw yn crwydro ac yn anghofio ac yn troi ni erbyn fel petai, dyn nhw ddim yn gosod eu hunan tu hwnt i'w gyrraedd Wel, pan fyddwn ni yn darllen ymlaen, os dyw ei mynd? Pan fyddwn ni yn dechrau canolbwyntio ar Abraham, ar teulu bach yna, mae eisiau ni beidio meddwl, wel, na fe, mae Dyw dim ond nawr yn gweithio yn y teulu yma, a mae Dyw di anghofio am weddill y byd. Na, ddim o gwbl. Achos wrth gwrs, pan mae Dyw yn dod at Abraham ac yn gwneud addewidion i Abraham, beth yw'r addewid? Wel, bydd e'n bendithio y byd i gyd trwyddo fe, o trwy ei had trwy'r un yna oedd i ddod ym mhen amser yr arglwydd Iesu Grist. Wrth gwrs, dyna ni wedi bod yn dathlu yn dyfed dros y Nadolig bod yr addewid yna wedi ei wireddu. Bod yna un wedi dod, ac wedi dod o linach Dafydd, linach Abraham. Wedi dod i Israel fel gwaredwr, ond un oedd wedi dod yn waredwr y byd. Eisiau ni gofio hynny? Eisiau ni gofio hynny reit o'r dechrau? Dyna siwr mae'r olygfa yn cael ei osod i ni. Mae'r gwaredwr yma sydd yn mynd i ddod, mae'n dod mwyn, wel, mae Ioan Fydyddiwr yn dweud, wele oen Dyw, sy'n cymryd ymaith bechoder byd. Weithiau, mae yna berygl yn does bod ni, fel Cristnogion, yn chydig bach yn fewnblyg, ac yn edrych arno ni'n hun, ac na fe, mae gennym ni'r efengil, a ni wedi credu, a ni wedi'n achub, ac wrth gwrs ni eisiau bobl eraill i wybod hefyd, ond ni really meddwl am yr efengil fel rhywbeth sydd just i ni, rhywbeth sydd gyda ni, ond mae i bawb. Mae gan Dduw gynllun ar gyfer y byd. Mae yr arglwydd Iesu Grist yn waredwr i bob un sy'n credu. Ddewol yn gyntaf, ond hynna'r y groegiad, y cynhedloedd eraill, pob un bydd yn credu yn ei enw A dyna pam, wrth gwrs, pan ni yn cyrraedd y Testament Newydd. Pan mae'r arglwydd Iesu Grist wedi marw ac atgyfodi, wedi cyflawni ei waith a chibo, pan mae wedi esgyn yn ôl at y tad, ac mae'n tywallt allan yr ysbryd glân ar yr eglwys mwyn ei nerthu nhw a'i harfogi nhw i gyflawni y gwaith yma o fynd allan i'r byd. Beth sy'n digwydd? Chi'n cofio beth sy'n digwydd ar ddydd Pentecost? Mae dyn ni rhyw fath o ail Babel yn does. Mae Duw yn dod i lawr, a nawr nid drysu'r ieithoedd mae Duw yn gwneud, ond mae'n galluogi ei bobl i lefaru mewn tyfodau, a pob un oedd yna'n clywed yn ei iaith ei hun. Yn hanes Babel, mae Duw yn drysu'r ieithoedd mwyn stopo'r bobl rhag aros mewn un lle. A ddydd Pentecost, mae Duw yn rhoi tyfodau yma i'w bobl mwyn dangos fod y newyddion da yma i fynd allan ac i ledu trwy'r byd i gyd. Mae eisiau ni gofio hyn. Eisiau ni gofio hyn. Ni'n aml yn atgoffa ni. Comisiwn mawr yr arglwydd Iesu. Beth yw'r gwaith mae wedi rhoi i'r eglwys?
Beth yw ein pwrpas ni? Beth yw'n pwynt ni? Mae'n dweud yn dydy, ewch i'r holl byd gan wneud ddisgyblion. A'i bedyddio hwy yn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân, a'i dysgu nhw i gadw fy ngorchmynion ni. Na'r pwynt. Ewch i'r holl byd. Mae dyn ni bobl sydd angen ei cyrraedd gyda'r newyddion yma. Pobl o bob llwyth a iaith a chenedl. Mae'n waith mawr. Mae'n waith mawr yn dydy. Os dim angen i ni ofni, pam? Wel, achos does yna neb yn gallu gwrthsefyll cynllun Duw. Os pa mor fawr neu pa mor ofnadwy a ffyrnig yw'r gelyn, mae'r arglwydd yn teyrnasu, does neb yn gallu sefyll yn ei erbyn ei. Mae gen ni reswm dros fynd hefyd yn does. Y reswm yw fod gan Dduw gynllun i'r byd i gyd. Does yna neb sydd tu hwnt i gyrraedd yr arglwydd. Does yna neb sydd tu hwnt i'w gariad e. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu wrth i ni orffen. Rwy'n 403 yn y llyfr yma. 403. Yr Iesu a deyrnasan grwn o godiad hael hyd fachlyd hwn. Ei deyrnas a o fôr i fôr, tra fydd o'r llewyr hael a lloer. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Dad, ni'n diolch i ti felly am rhan yma o dair sydd yn helpu ni. Helpu ni weld sut mae'r byd wedi cyrraedd y stad mae ynddi. Ac arglwydd ni'n gofyn i ti'n helpu ni nawr i fyfyrio ar dair ac i barhau gymhwyso'r pethau yma. Dad, ni'n diolch i ti. Mae un teyrnas sydd yn mynd i sefyll am dragwyddoldeb a bod yna neb yn gallu wrthsefyll di. Dad, ni'n gofyn nawr am dy gymorth di. Fel dy bobl, helpa ni i wneud yr hyn ti wedi'n galw ni iddo fe yn y comisiwn mawr. Helpa ni i garu, helpa ni i geisio pobl, a helpa ni i ei sôn amdano ti. Gan wybod arglwydd fod y newyddion da yma i bawb, i'r holl byd. Ni'n diolch am y disgrifiad yna yn llyfr y Dargyddiad.
o'r torf dirifedi yna o bobl o bob llwyth a iaith a chenedl i gyd yn daddoli di. Dad, deheu am y diwrnod hwnnw. Gofyn nawr am y ti i fod gyda ni. A blwyddyn cyflwyno'r wythnos sydd yn blaenau i ti. Gofyn am dy gymorth a dy nerth a dy bresenoldeb gyda ni. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.